E ora mi ghe go dito: "Auf Wiedersehen." Bravo, te ga fato ben. Scolta, adeso che ga fato na certa, mi vado a casa, pago el giro. Lasa stare, che penso mi. Ah, grasie. Grasie, bona serata, ormai. Ciao, ciao. Ciao. No go pi gnente. Però qua carta. Cristiano? Mario, prego. Eh sì, vecio, ma da quando semo drio fondarse co a Graspa Credit Union, no ghemo un atimo de pace. Un atimo de pace! Va, sta zita. Speta un atimo che go qua na richiesta de pagamento, speta un atimo. Chi xe che rompe i maroni qua? Ancora che semo là. Beh, ma se no ga schei, xe inutile che prova. Vabè, magari vedo se rieso a pasarghe un sinquantin, speta che vardo. Spritz in piasa, arrosticini a sagra de Villorba, birra media offerta agli amici, biglietto della lotteria della sagra, riparazione Vespa dopo caduta, weekend romantico a Pettorassa. No, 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 sto giro el se rancia, ghe ne digo mi quatro deso. Transazione annullata, speta che riprovo. Alessandro, scusa. Presta, presta.